Хәйерле көн, хөрмәтле саҡырылған, саҡырып килгән ҡунаҡтарыбыҙ, хөрмәтле әсәйләр. Быйыл 27 ноябрь әсәйләр көнө. Рәсәйҙә әсәйләр көнө 24 тапҡыр үткәрелә. Ул 1998 йылдан башлап билдәләнә. Ноябрҙең һуңғы йәкшәмбе байрам итеп уҙғарыла. Ә тотош донъяла был байрамдың тарихы үткән быуаттарға барып тоташа. 18 быуаттан алып 19 быуатҡа тиклем Бөйөк Британияла әсәйләр йәкшәмбеһе тигән байрам билдәләнә. 1872 йылда Американың танылған пацифисткаһы Джулия Уорд бөтә донъяла тыныслыҡ өсөн көрәштә әсәйҙәрҙең берҙәмлек көнөн әсә көнө итеп тәҡдиме менән сығыш яһай. Әммә ул Америкала башҡа илдәрҙә лә хуплау тапмай. 1907 йылдан Американың Филадельфия штатынан Анна Джарвис үҙенең әсәһе иҫтәлегенә әсәйҙәрҙе тантаналы ҡотларға тәҡдим итә. Дәүләт ойошмалары ла закондар сығар органдарына, күренекле кешеләргә йылдан бер көнөн әсәйҙәрҙе ҡотлауға арнарға тигән тәҡдимде хуплауларына үтенеп хаттар яҙа. 1910 йылда Вирджиния штаты тәүге булып әсә көнөн рәсми байрам итеп таный. 1914 йылдан АҠШ президенты Вудро Вильсон май айының икенсе йәкшәмбеһе бөтә Америкала әсәйҙәрҙе ҡотлау өсөн милли байрам тип белдерә. Йәнә 23 ил был көндө байрам итә, тағы ла 30 ил башҡа көндәрҙә билдәләй. Ә беҙҙә ул 1998 йылдан башлап әсәйҙәр көнө тип билдәләнә башлай. Шулай уҡ 5 балалы әсәйҙәрҙе лә әсәлек даны миҙалының биреү 5 март 1992 йылда раҫлана һәм бер тапҡыр бирелә торған аҡсалата премия буламы ул, нимә тип аталалыр инде, 17241 һум булып билдәләнелә. Ә быйылғы йылдан ошо әсәлек даны миҙалына ҡушып Хабиров бер тапҡыр биреләсәк пособиеның суммаһын 50 мең тип указға ҡул ҡуйҙы. Мерәҫ ауылында бөтәбеҙ белеүебеҙ булса, элек 10 балалар герой әсәйҙәрен бит. Беҙҙә улар күп кенә булдылар. Менә уларҙың береһе бөгөнгө көндә Рысмухаметова Фәниә инәй, 11 бала әсәһе. Байрамғолова Хәмбәрниса инәй килә алманы ауырыу сәбәпле бит. Ул 13 баланың әсәһе. Шан минең әсәйем Килдиярова Зәйникамал Миңнеғәли ҡыҙы 10 балаға. Валиева Орҡоя инәй 10 балаға, Искужина Хәспиямал инәй 11 балаға. Шулар герой әсәйләр, шулар бишәү беҙҙә. Ә менә бөгөнгө көндә әсәлек даны миҙалы менән беҙҙә 7 әсәй бар. Беҙҙең миҙалын алғандар бөгөнгө көндә. Беҙҙән иң беренселәрҙән булып беҙҙән иҫәптән алып киткән Мустаева Альбина 5 балаларына, Абушахмина Альбина 5 бала, Ҡайыпҡулова Гөлфиә 5 бала, Үҙәнбаева Элиза 5 бала, Дарминова Илария Мәрйәмдең килене, Мәрйәм апайҙың, Хидиятуллина Рәсимә 5 бала менән, Валиева Нәркәс. Менә улар 5 балалыға әсәлек даны миҙалын алдылар. Шулай уҡ 5 балалы ғаиләләр әле алырҙармы? Худай беренә Ягөл, Янтимер менән 5 балалылар бар. Абушах менән Гөлсөбәр 5 балалы һәм Аюпова Әлфинур. Бөтәһе беҙҙең ауылда 5 һәм унан күберәк балалар тәрбиәләгән ғаиләләр 10 ауыл. Менә шулай бөгөнгө көндә, бөгөнгө байрамға беҙ тағы ла артһын тибеҙ әсәйҙәребеҙ. Күп балалы ғаилә ул татыу ғаилә була, ул бер-береһенә терәк ғаилә була. Шуға бөгөнгө әсәйҙәр байрамын әҙерәк һеҙҙең менән күңел асып, йырлап, бейеп, уйындар уйнап, ял итеп ҡайтайыҡ. Алла бирһә. Әсә ул һәр кеше өсөн иң изге һәм һоҡланғыс төшөнсә, ғаилә һәм йәмғәт өсөн ышаныслы таяныс. Беҙҙең тормошобоҙға индергән аҡылығыҙ, беҙҙең тормошобоҙға индергән аҡылығыҙ, мөхәббәтегеҙ һәм мөләйемлегеҙ, яҡтылығыҙ һәм йылылығыҙ өсөн һеҙгә ысын күңелдән рәхмәт белдерәбеҙ. Һеҙгә тормошоғоҙҙа бәхет һәм именлек юлдаш булһын. Һеҙгә сәләмәтлек һәм әсәләргә хас оло түҙемлек теләйбеҙ. Беҙҙең һөйөклө әсәйҙәр, һеҙҙе ҡотлау өсөн һүҙҙе хакимиәт башлығы Сәйет Мөхтәровна бирә. Хөрмәтле ауылдаштар, мин һеҙҙе Бөрәт ауыл хакимиәте, ауыл советы депутаттары исеменән әсәләр байрамы менән ҡотлайым. Һеҙгә һаулыҡ, бәхет, именлек теләйем. Шулай уҡ әйткәндәр бит инде, йәшлек нисек тә үтер ҙә китер тип. Мин һеҙгә ҡартлыҡ бәхете теләйем. Кемдәрҙер бына, һәр беҙҙең бит инде ауылдан үҙегеҙгә мәғлүм, егеттәребеҙ мобилизацияға эләгеп, кемдәрҙер контракт менән, кемдәрҙер договор менән тигән шикелле бөгөнгө көндә туған ил алдында бурыстарын үтәп йөрөйләр. Шуларҙан Алла бирһә имен һау, үҙебеҙҙең тыуған ауылыбыҙға имен һау әйләнеп ҡайтыуҙарын теләйек. Улар бурыстарын имен һау үтәп, беҙҙе ҡыуандырып ҡайтыуҙарын теләйем. Ну, шулай уҡ үҙегеҙ ҙә күреп белеп торған бит инде, ана чаттарҙа нимәләр генә яҙмайҙар. Анда мин ебәреп ултыра алмайым, минең хәлемдән килмәй улай итеп, мин военком түгел, минең погондарым юҡ. Но шулай ҙа мин ғәйепле инде, ярай булайыҡ. Шуға бергә булайыҡ, һау булайыҡ, матур булайыҡ. Киләсәктә лә шулай итеп бергә-бергә итеп байрамдарҙы матур итеп үткәрергә насип булһын. Шулай уҡ бына кем әйтеп киткән ине, беҙҙең шул өс балалар бар, йәштәр әле нимешләмәгән тип, эйе, улар бар, әле уларҙың ваҡыттары етмәгән. Нәмә алырға иң бәләкәй балаларына 3 йәш булды инде. Шунан баяғы медаль бирелә инде. Шулай уҡ быйыл бит инде бөтәгеҙгә лә мәғлүм, кем Путин указға нимешләне, герой әсәрлекте кире нимешләне, аларҙың иң беренсе булып бына Чечняның главаһы Кадыровтың хатынына биргән. Герой әсәр ишеү берәүгә, икәүгә биргәндәр инде. Уның ишеү нәмәһе бар, теге герой әсәренән тыш, мин яңылышмаһам, 1 миллион күләмендә аҡсалата матди ярҙам инде. Шуға һау булайыҡ, бар булайыҡ, бөтәгеҙгә уңыштар, бәхет ҡабул итәйек. Ҡотлауҙарығыҙға боронғолар әйтә торған бит, илдә була, иренгә тейер тип. Әсәйҙәр балаларҙы үҫтереүе лә хәҙерге ваҡытта еңелдәрҙән түгел. Шулай заманаға тап килгәнгә берҙәм инде. Ну, боронғоға ҡарағанда хәҙерге барыбер еңелерәк, йәшәү еңелерәк. Барлыҡта, теүәллектә йәшәйбеҙ, етешлектә йәшәйбеҙ. Беҙгә Аллаһ Тәғәләнән шөкөр һорап, бәрәкәтле ғүмер һорап ҡына ултырырға ҡала. Сәскәгә балҡып, күкрәп үҫер өсөн ҡояш кәрәк. Йылы наҙлы ҡояш, ә әсәйһеҙ бер генә сабый ҙа бәхетле була алмай. Башҡортостанда статистика мәғлүмәттәре буйынса ун һигеҙ мең етем һәм ҡараусыһыҙ ҡалған бала иҫәпләнә. Балалар йортона ата-әсәһе тере булып та үкһеҙ етем ҡалған балалар бик күп. Әсә һөйөүенә, йылыһына мохтаж булған балалар әсәләренең зарығып көтәләр, уларға хаттар яҙалар. Әсәйҙәр була төрлө. Берәүҙәре уҫал, берәүҙәре иркәләп кенә тора. Ҡайһы берҙәре балаһы өсөн артыҡ хафаланыусан булһа, икенселәре йән киҫәккәйҙәренең ҡайҙа йөрөгәнен дә белмәй, бушмаҫ була. Ниндәй генә әсәй булһа ла, эскән әсәй булмаһын ине. Әсәйҙәр эсһә, йылмайғы ла, көлгө лә, бейеге лә килмәй. Ә беҙ бит был тормоштоң тик ыңғай яғын, матур яғын татып йәшәр өсөн тыуғанбыҙ. Шуға беҙҙең ауылда, Аллаға шөкөр, улай ныҡ ҡурҡыныс ҡатындар юҡ. Шулай бит? Һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Эсеп, балаларын ташлап китеп йөрөгән әсәйҙәр күп түгел, юҡ тип үҙендә бит инде. Киләсәктә лә шулай булһын тием. Эскәндәр бар, бөтөнләй балаларын ташлап йөрөгән әсәйҙәр юҡ бит. Әсә һәм бала, улар бер бөтөн, айырылғыһыҙ. Ҡәҙерле әсәйҙәр, был бер бөтөнлөк, бергәлек балағыҙ үҫкән һайын тағы ла нығынһын, Бер-берегеҙгә бер һүҙҙән, бер ҡараштан аңлап, бәхеттә йәшәргә яҙһын. Балаларығыҙ, үҙегеҙ һау булығыҙ. Үҙегеҙҙән дә былайыраҡ һеҙҙе ҡыуандырып, көн дә ҡыуандырып торған балаларығыҙ һау булһындар. Ҡайҙа йөрөһәләр ҙә имен һау булһындар. Йорт өйләр тыныс булһын. Әсәй, ер йөҙөндәге иң гүзәл, иң ғәзиз һүҙ әсәй. Шул һүҙ менән баланың теле асыла һәм ул бөтә телдәрҙә лә берҙәй яғымлы яңғырай. Һәр кемдең дә иң яҡын кешеһе әсәй. Әсәнең йомшаҡ ҡулдарының мөләйем ҡарашын, яғымлы һүҙҙәрен бер нәмә менән дә сағыштырып булмайҙыр. Әсәй йөрәге иң һиҙгере тиҙәр. Унда балаға булған мөхәббәт хисе бер ҡасан да һүнмәй. Ә хәҙер әйҙәгеҙ бөгөн байрамды әҙерәк йәмләтеп, байрамды биҙәргә килгән Розалинаны йырлатып. Әсәләрҙең күңелдәре балаларға, бала күңеле тиҙәр балалар. Тик онотмайыҡ шуны, ике килмәй хеҙмәт итеү ата-әсәйгә. Әсә күңеле тәрән диңгеҙ тиҙәр, шикләнмәйем, ысын, шулай бит. Ул күңелгә күпме шатлыҡ һыйһа, ҡайғылар ҙа бик күп һыя бит. Ауырлыҡтың барын онота ул, балаһының бәхете хаҡына. Тик балалар әсәй күңелдәрен аңлай алмай, ҡала йәш кенә. Мәшәҡәтһеҙ ниһеҙ ҙурайғандай үҫеп алғас, ҡайһы балалар әсәйҙәргә ауыр һүҙҙәр әйтеп, уңалмаҫлыҡ яра һалалар. Әсә күңеле тәрән, киң дә тиҙәр. Кисерер ул, бәлки балаһын, һаман өҙөлөр ул, балам тиеп, һыҙлаһа ла йөрәк яраһы. Ә хәҙер һүҙҙе һеҙгә мәғариф ветераны Рафиға Рәфҡәтовнаға бирәйек. Хөрмәтле апайҙар, хөрмәтле әсәйҙәр, бөгөн бына беҙҙә әсә көнө, әсәйҙәр көнө менән беҙ байрам итергә йыйылғанбыҙ. Һеҙҙең бөтәгеҙҙе лә ошо матур байрам менән ҡотлайым. Һеҙгә иң беренсе менән һаулыҡ, ғаилә бәхете, балаларығыҙ эргәһендә шуларҙың һөйөнөстәренә ҡыуанып, шатлыҡтарына ҡыуанып, имен һау ошо бала сағалары эргәһендә имен һау йәшәргә яҙһын. Әсә йөрәге сикһеҙ дарья тиҙәр. Ысынлап та шулай. Ул хут 10 булһын, хут 13 булһын, хут 1, 2, 3 генә була, ул үҙенең балаларына бөтә йөрәген хатта бүлеп бирергә әҙер тора. Бына яңы әйтеп киттек бит. Ул эсәме йәки башҡа нимә, барыбер нисек кенә булмаһын, бала һәр бер әсә өсөн иң ҡәҙерле, иң ғәзиздәрҙең береһе. Шуңа күрә лә ошо донъяларҙа Алла бирһә һуғыштар бөтөп, балаларыбыҙ имен һау тыуған яҡтарына нисек ата-әсәһенән һау сәләмәт киткән, шулай һау сәләмәт булып ҡайтһындар Алла бирһә. Бөтәбеҙ ҙә ҡыуанып ҡаршы алырбыҙ Алла бирһә, бөтәбеҙ ҙә. Уларға һәр ваҡытта изгелектәр, фатихалар биреп теләп ятайыҡ, теләп йөрөйөк тә. Бына йоҡлай алмаған саҡ булһа, шуны теләп ятһаң, сразу йоҡлап та китеп була инде. Но бала бауыр, бәғер ите тигәндәр бит инде. Шуға күрә лә ҡайыныбыҙҙыҡы хут кемдеке була, барғанмы ул, бармағанмы, но барғандар өсөн бигерәк тә инде. Нисек кенә улар нәмәшәйҙәр, кейемдәре нисек, палаткала яталар бит инде, йылымы икән, һыуыҡмы икән, бар шуның бөтәһен дә уйлап уйлайбыҙ бит инде. Шуға күрә ошо балаларыбыҙ һәр ваҡытта әсәй тиеп торһондар, әсәй тиеп, ата-әсәй тиеп ошо тыуған яҡтарына имен ҡайтһындар, илдәр тыныс булһын. Бөтәбеҙ ҙә бергә булайыҡ, берҙәм булайыҡ, имен һөйләшәйек. Әйткән изге теләктәрегеҙ ҡабул булһын. Күңел тыныслығында, бәхетле ҡартлыҡта, бергә-бергә татыулыҡта, аяҡ күк йөҙө тыныс донъяларҙа йәшәргә яҙһын. Әсәй, был һүҙҙә күпме наҙ, йылылыҡ. Әсәй һәр бер кеше өсөн иң ҡәҙерле, иң һөйөклө зат ул. Ҡәҙерле әсәйҙәр, һеҙҙе тағы ла берҙе ысын күңелдән байрам менән ҡотлап, сәләмәтлек, оҙон ғүмер, аяҡ күк йөҙө һәм эшегеҙҙә уңыштар, сикһеҙ шатлыҡ, ҡыуаныстар теләйбеҙ. Әсәйҙәрҙең күңел ҡайғы һағыш баҫмаһын, сабыйҙарҙың киләсәге яҡты булһын. Әйҙәгеҙ әле ошо изге теләктәрҙе раҫлап, беҙ Рафиға Абзал ҡыҙын бейетеп алдыҡ. Һеҙҙең өсөн хөрмәтле әсәйҙәр. Әсәй наҙы беҙгә кәрәк, йылы һүҙе, ярҙамы, бөтә эштә лә өлгөрә әсәйҙең алтын ҡулы. Бәлеш һала, туҡмас китә, тәмле аштар бешерә, торт яһаһа өҫтәренә һырлап сәскә төшөрә. Аш-һыуына, тәм томона бөтә халыҡ һоҡлана, шуға алтынға тиң күреп, әсәй ҡулы маҡтана. Аллаға шөкөр, беҙҙең иң оҫталар бит инде бөгөн дә. Әйҙәгеҙ әле хәҙер ҡотлау өсөн һүҙҙе Ағинәләр рәйесе, башлығы, клубы етәксеһе Мәфрүзә еңгәй Зайнагабидиноваға бирәйек. Хөрмәтле әсәйҙәр, һеҙҙең барығыҙҙы ла ысынлап та бына бик бөйөк көн, изге байрам, әсәйҙәр көнө. Шул байрам менән ихлас күңелдән барығыҙҙы ла ағайҙар, ат инәйҙәр исеменән ҡотлайым. Һеҙгә һаулыҡ теләйем, оҙон ғүмер теләйем, бәрәкәтле мул тормош теләйем һеҙгә. Донъяларыбыҙ имен булһын. Һәр саҡ балаларығыҙҙың шатлыҡтарын, ҡыуаныстарын күреп, уларға терәк таяныс булып, ауырымай, һыҙланмай, сабырлыҡ менән оҙон ғүмер итеүегеҙҙе теләйем. Донъяларыбыҙ имен булһын, ошо ғәрәсәттәр үтеп китһен. Мобилизацияла булған һалдаттарыбыҙ имен һау, алтаҡ зәләре теүәл булып, ата-әсәһен, ауылды ҡыуандырып, имен һау ҡайтып килеүҙәрен теләйек. Рәхмәт. Иң аҫылын йырҙарымдың йырлайым әсәй һиңә, гөлдәрҙең дә, йырҙарҙың да, йырҙарҙан да сибәрһең әсәй миңә. Беҙҙе наҙлап үҫтергәнгә, әсәйҙәр рәхмәт һеҙгә. Һәр ваҡыт эшсән булғанға, әсәйҙәр рәхмәт һеҙгә. Әйҙәгеҙ, Мөхәммәтова, Айгөл, Айгөл, Айгөл Мөхәммәт ҡыҙын йырлап алайыҡ. Ашығыр балалар, бере ҡайҙа, бере китә, туҡтатырға юҡ сара. Әсә бәғере өҙөлөп ҡала, китә йөрөгөҙ бала. Бере ҡайҙа, бере китә, туҡтатырға юҡ сара. Әсә бәғере өҙөлөп ҡала, китә йөрөгөҙ бала. Әсәйҙәр, ҡәҙерле әсәйҙәр, һәр берегеҙҙе лә ҡосаҡлап һөйөп, байрам менән ҡотлағы килә. Бөгөнгө көндә мобилизацияла йөрөгән ҡатындарҙың, әсәйҙәрҙең балалары өсөн йөрәктәре өҙөлөп, бәғерҙәре өҙөлөп торһа ла, киләсәктә балаларының имен-һау ҡайтҡанын күреп, уларҙы ҡосоп, һөйөп, бәхетле, тигеҙ, тиң татыулыҡта бер бөтөн булып йәшәргә насип әйләһен. Донъяларыбыҙҙың именлеген теләйек. Һуғыштар бөтһөн, илгә тыныслыҡ килһен. Инде бындай афәттәр беҙгә килмәһен, бүтән саҡырыуҙар булмаһын тип теләп ҡалайыҡ. Әйҙәгеҙ, һәр һүҙҙе ҡотлау өсөн ҡатын-ҡыҙҙар рәйесе, советы рәйесе Хоҙайбирҙина Дилбәр Ғәйфулла ҡыҙына бирәйек. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле, ҡәҙерле Мерәс ауылының асыл заттары, ҡатын-ҡыҙҙар. Мин һеҙҙе ысын күңелдән, ысын йөрәктән Әсәйҙәр көнө менән ҡотлайым. Һеҙгә һаулыҡ, бәхет, ғаилә бәхете, балаларығыҙҙың ҡыуаныстарын күреп, оноҡтарығыҙ, внучкаларығыҙҙың ҡыуаныстарын күреп йәшәргә яҙһын. Ошо һуғыштар бөтөп китһен. Балаларығыҙ, хөрмәтле ҡатын-ҡыҙҙар, мобилизованныйҙар ҡатын-ҡыҙҙар, балаларығыҙ имен-һау йөрөп ҡайтһындар. Ҡайтып, ҡыуанып, ошо клубта йыйылырға тағы ла яҙһын Алла бирһә. Мин һеҙгә һаулыҡ теләйем. Ғәзиздәрҙән ғәзиз әсәләр. Әйе, рәхмәт. Бәләкәс кенә уйында уйнап алдыҡ. Әйҙәгеҙ әле хәҙер ҡотлау өсөн һүҙҙе Зәлифә Кагармановаға бирәйек. Эш булды уларға. Кагарманова. Хөрмәтле ауылдаштар, һөйөклө әсәйҙәр, өләсәйҙәр, һеҙҙе бөтәгеҙҙе лә ошо әсәйҙәр байрамы менән ысын күңелдән ҡотлайым. Һеҙгә имен һау ғына матур итеп ҡартайырға, өлкәндәргә бәхетле ҡартлыҡ, йәштәргә бәхетле тормош, иптәштәрегеҙ менән имен һау йәшәгеҙ, балаларығыҙ имен һау ғына булһын, Хоҙай Тәғәлә бала ҡайғылар күрәтмәһен. Кемдәрҙең балалары менән хеҙмәттә, улар имен һау ғына ҡайтып, беҙҙе ҡыуандырып ҡалдырырға, ошайтып осрашырға яҙһын. Йорт ил тыныс булһын. Аллаһ Тәғәләнең көн-төн һорап ултырығыҙ, йөрөгән һайын белгән доғаларҙы уҡып һорап ултырығыҙ, имен һау ғына ҡайтып килендәр. Һеҙҙең бөтәгеҙгә лә именлек, һаулыҡ теләйем. Бында бына беҙ һуғыш балаларынан өсәү ултырабыҙ, Фәниә апай, Гөлсирә, мин. Бына беҙ хәҙер үҙебеҙҙең ниҙә икенсе һуғышты күреп ултырабыҙ бит инде. Бына Хоҙай Тәғәлә именлек кенә бирһен, был һуғыш тиҙерәк бөтөүен теләйек, тиҙерәк кенә бөтһөн. Халыҡтар араһында дуҫлыҡ булһын, йорт ил тыныс булһын. Барыбер бына беҙҙең ниҙә булмаһа ла, ҡырҙа булһа ла, барыбер телевизорҙан ҡарағанда йөрәк һыҙлай, кешеләрен күреп йөрәк һыҙлай, үҙебеҙҙең һалдаттарҙы күреп мин илай-илай ҡарайым. Бына Хәмзәне ҡарайым да бахырҙылар. Ҡырҙа ғына намаҙ уҡып ултыралар бит инде. Бына һуғыш малай шулай тип йөрөмәй бит инде алар. Имен һау ғына ҡайтып килгәндәр, хатта имен һау ғына ҡайтып килгәндәр. Һуғыш ваҡытының ауырлығын күрмәнек түгел, күрҙек. Бына беҙҙең әле Гөлсирә менән беҙ ул тиклем өлкән булмаһаҡ та барыбер беҙгә ауырлыҡ тейҙе. Фәниә апайға инде ул бигерәк тә тейгәндер инде ул. Но беҙгә иң ауыр булды теге икмәк етмәү. Гөлсирә, шулай бит? Икмәк етмәү. Беҙ бына хәҙерге шикелле икмәкте туйғансы ашай алманыҡ ул. Но шулай ҙа Хоҙай Тәғәлә ғүмер биргәс, Аллаға шөкөр, бына һикәнде ҡыуып китеп барыла бит инде хәҙер. Ул бына тәм-том булманы бит инде, икмәкте лә бәләкәй генә итеп телеп, өләштәр ыуаған да төшөрмәгеҙ, ыуаған да төшөрмәгеҙ тип сүпләтеп ултыра торайым. Картоф сәсһәң, бына улай ғына, ул нисә улай ғына булғандыр инде ул. Бына хәҙер бит инде тәрбиәләйһең, нитәһең, эре була ла инде. Әллә семенаһы шулай булды микән? Унан һуң мал көтәһең, малыңдан ризығы үҙеңә теймәй. Һөт, май сдавать итә әсәйҙәр, йөн сдавать итә, ит сдавать итә, йомортҡа сдавать итә, хөкүмәткә налог түләйҙәр бит инде. Бына шул налог 57 йылға тиклем дауам итә атайҙар. Эш хаҡы ала алманы бит инде. 57 йылдан ғына эшләй, таяҡ ҡуйырға бара бына. Таяҡҡа эшләнделәр. Көҙгә бер ары-бире алдаштырып, ем бирә торғайнылар. Бойҙа инде шунан 57 йылдан ғына тормош әҙерәк яйға һалынып китте. Яйлап атайҙар аҡса алып әҙмәҙ генә булһа ла. Бына инде бына хәҙер инде йәшәйем тигәндә тағын бынау нигә килеп сыҡты бит инде. Имен һау ғына бөтһөн, имен һау ғына бөтһөн. Хатта теләп, аҙым һайын теләп йөрөгөҙ, һау ғына ҡайтһын. Балаларыбыҙ һау ҡайтһын, йорт ил тыныс булһын. Ярай, бөтәгеҙгә лә рәхмәт, имен һау булығыҙ. Хоҙай һеҙгә бала ҡайғылары күрәтмәһен. Имен һау ғына булайыҡ, Алла бирһә. Рәхмәт. Һаулыҡ, шатлыҡ, бәхет, уңыш, ырыҫ, ҡот һеҙҙе бер ҡасан да ташламаһын. Иңебеҙгә ҡанат ҡуйыусы, яҡлаусы, һаҡлаусы кешеләребеҙ һеҙ. Беҙ үҙебеҙ ҙә ҡанатлы, тимәк, бәхетле. Байрамдар ҡотло, тормоштар бәхетле, донъялар имен булһын. Бер шиғыр уҡып ишеттерәйем дә, сәй табынына саҡырығыҙ. Йырлайбыҙ ҙа, бейейбеҙ ҙә, әсәйҙәр һеҙгә, гөлдәрҙән дә, йырҙарҙан да сибәрһең әсәй беҙгә. Беҙҙе наҙлап үҫтергәнгә, әсәйҙәр, рәхмәт һеҙгә. Һәр ваҡыт эшсән булғанға, әсәйҙәр, рәхмәт һеҙгә. Кемебеҙҙә ниндәй шатлыҡ, иң беренсе һин беләһең. Оҙон юлды яҡын итеп, ваҡыт табып һин киләһең. Кемебеҙҙә ниндәй ҡайғы, әсәй тәүҙә һин күрәһең. Ҡайғыларҙы таратырлыҡ, һүҙҙәр табып көс бирәһең. Беҙ үҫкәндә күпме борсолоуҙар күргән әсәй ғүмер эсендә. Онотмайбыҙ, әсәй, мәңге һиңә рәхмәт яуһын барыһы өсөн дә тип бар балаларығыҙҙың исеменән еткерәйек бөгөн һеҙгә ошо һүҙҙәрҙе. Әйҙә, кемегеҙҙер бәлкем ҡотлағы киләлер, Минзәлә апай, әсәйҙәрҙе һүҙ бирәйек, һөйләгеҙ. Хәйерле көн, ҡәҙерле әсәйҙәр. Нәһеҙҙе тырмаҡ-тырмаҡ ултырабыҙ ҙа. Хәҙерге көндән дә ҡараһын, үҙегеҙ атай, үҙегеҙ әсәй, үҙегеҙ ҡатын, үҙегеҙ ир булып донъя бөткәнһегеҙ бит инде. Шул ауырлыҡтарға бирешмәйенсә, ошо көнгә килеп етеп, беҙҙең арабыҙҙа ҡыуандырып, беҙҙән, һеҙҙең һүҙҙәрегеҙҙән үҙегеҙгә нимә? Бейем тигән кәңәштәр алып ултырабыҙ бит инде. Һеҙгә барығыҙға һаулыҡ, иҫәнлек теләйбеҙ. Һәр икегеҙҙә баяғы ҡартлыҡ бәхете теләйем һеҙгә, һаулыҡ теләйем, сәләмәт булығыҙ. Бер-берегеҙ менән күрешеп, ошолайтып, күҙ күргәндә күрешеп, һөйләшер һүҙҙәребеҙҙе һөйләшеп ултырырға яҙһын. Һәр икегеҙгә лә һаулыҡ, бәхет теләйем. Их, ҡысҡыра бер иларға ине, әсәйемде ятып алдына, ул йөрәге менән аңлар ине, ниндәй ағыр төшкән башыма. Әсәкәйем мин иң берҙән берем, ғәзиздәрҙән ғәзиз әсәйем. Ниңә шундай хисле йөрәк бирҙе, моңағыштарымдан сәсәйем. Дуҫ иштәр күп, донъя малы барлап, һибелә улар ҡайғы килгәндә. Кем күрһәтер барып сығар юлды, шик шөбһәле халыҡ тирәмдә. Әсәкәйем мин иң берҙән берем, ғәзиздәрҙән ғәзиз әсәйем. Ниңә шундай хисле йөрәк бирҙең, моңағыштарымда әсәкәйем, сәсәйем. Рәхмәт. Рәхмәт. Бөгөнгө көндә мин үҙемдең әсәйем булмаһа ла, мине 3 көн булһа ла үҙенең күкрәк һөтөн имеҙгән Гөлсирә апай ултыра. Гөлсирә апай, рәхмәт һеҙгә. Мин тыуған ваҡытта килен булып төшкәнмә Зәлифә еңгәй, мин аны үҙем барып алғанмын. Миңә нисә йәш Зәлифә еңгәй, шунса йыл беҙгә еңгәй булып тора бит инде. Шул әпектән килеп бер йылы Фәниә апай мине ҡорбан итендә саҡырҙы. Шунда аптырап та барҙым да, эй, ҡыуанып ҡайтып. Шунан Фәниә апай шул тиклем миңә яҡын ул. Фәниә апай, һеҙгә рәхмәт. Фәрхән апай, Рашид апай, ниндәй генә ниҙәрҙә булһаҡ та, иң беренсе килеп етәһегеҙ бит инде, рәхмәт. Мәфрүзә еңгә, Фәүзиә еңгәгә рәхмәт. Фәүзиә еңгә менән Салауат ағайға бигерәк тә рәхмәтлемен мин. Тыуғандың шул ваҡытта кәрәклеге тип, төнгө сәғәт беренсе яртыла мин аларҙы туйға саҡырҙым. Иртәгеһенә туй булырға йөрөгөм беҙҙә. Салауат ағай шулай тип әйтеп килде. Шул һүҙе менән мин шул тиклем ошо еремдә ята. Һеҙҙең ошонда ултырғандарҙың һәр икегеҙгә лә, һәр икегеҙгә лә рәхмәт, имен һау булығыҙ. Тормош юлдарында Ултыр әле сәйяндарыма, үтә инде был тормош. Ныҡ бул, балам, йәшәргә тырыш. Кәңәшеңде тотам, әсәйем, сабыр итә-итә йәшәйем. Ә шулай ҙа минең сәстәремә йылдар инде ҡайҙа ҡарҙар һала. Донъя булғас була төрлө хәлдәр, ваҡыт ҡыҫа һәм ауыр мәлдәр. Шулай үтә инде был тормош. Ныҡ бул, балам, йәшәргә тырыш. Минең балам, минең дә бик балам үҫеп етә. Тормош үҙәненән аҡлап китә. Ул да шулай миңә килерме? Кәңәш бирсе, әсәй тейерме? Донъя булғас була төрлө хәлдәр, ваҡыт ҡыҫа һәм ауыр мәлдәр. Шулай үтә инде был тормош. Ныҡ бул, балам, йәшәргә тырыш. Рәхмәт үҙегеҙгә, беҙгә килеп, ошо бәләкәй генә байрамыбыҙҙы йәмләгәнегеҙгә. Әлбиттә, бына ултырғыстарҙың күплеген күрәһегеҙ, беҙ шунсама кеше саҡырғайныҡ. Килерҙәр тип, берәү ҙә яҡ тимәй. Главный, көнөндә әйтеп тә йыҡмай килгән кеше бар. Бер аҙна алдан әйтеп тә ярай тип килмәгән кеше бар. Шуны хәҙер кенә эсте бошора, но беҙгә өсәү, бишәү, 15, 100 беҙгә барыр. Һеҙ беҙҙең ҡәҙерле тамашасыбыҙ, беҙ һеҙҙең өсөн хаталар менән дә, яңылышлыҡтар менән дә, ҡытыршылыҡтар менән дә әҙерләнәбеҙ, тырышабыҙ. Халыҡ күберәк йөрөй, хәҙер күп йылы. Бына үҙегеҙ белеп торабыҙ, борон булмаҡ түгел. Бына һуңғы ваҡыттарҙа 3 декабрь Диләр апай ҡайтып китте. Тоже ағинеләргә лә әйтербеҙ тип, ҡатын-ҡыҙҙарға ла инвалидтар көнө. Шуға әҙерләнербеҙ, башҡорт теле көнө, шиғырҙар бәйге үткәрербеҙ, балалар араһында тибеҙ. Саҡырабыҙ, чатҡа яҙабыҙ. Беҙҙең возможность юҡ, беҙ һәр бер өйгә барып, һәр бер гәзиткә саҡырыу ҡағыҙы һалып йөрөй алмайбыҙ. Беҙ яҙабыҙ объявление ғына, белдереү яҙабыҙ. Шул белдереүгә яҙғанбыҙ икән, ул һеҙҙең өсөн яҙыла. Һеҙ килегеҙ. Һеҙ килеп ҡарап, ниндәйҙер кәмселектәребеҙҙе әйтһәгеҙ, ниндәйҙер кәңәштәр бирһәгеҙ, беҙгә эшләү лә еңелерәк була. Шуның өсөн саҡырған һайын бына гел киләләр Рафиға Рафҡатовна, Зәлифә Ишҡуловна, Фәниә инәй, Гөлсөрә апайҙар. Рәхмәт уларға, һеҙгә рәхмәт, һеҙ ҙә киләһегеҙ. Беҙ таҡталана ла булыр, потому что бөтә кеше лә чат юҡ. Ваҡытында килегеҙ. А то өскә әйтәм, 4 сәғәт улай булмай ҙа инде, кеше көтөп ултыра. Әйткәс, ваҡытында йөрөп йөрөрбөҙ. Объявление таҡталарға ҡуйырбыҙ инде. Өҫтө генә булды бит. Өҫтө буйынса ла беҙ эҙләнек. Өҫтө буйынса? Ну, өс булдырыу таҡтаға торҙолар. Бына нигә? Мәҙәниәт йортонда, Әллә тротуар. Шунда ҡуйһалар. Ә мин уйлам, бер-беренә телдә әйтәләр. Шундан да күңеллерәк. Күңеллерәкме? Яңа киләсәктә шулай эшләр. Шартларына бит. Мин, например, Ваҡыты булмаһа, WhatsApp-ҡа инеп тә булмай көнө әйе. Бөтә эшегә һыйпағыҙ юҡ бит. Әйе, юҡ. Әйе, рәхмәт килгәнегеҙ. Әйҙәгеҙ, әйҙә, фото төшәйек тә, библиотекаға инеп сәй эсеп алайыҡ. Әйҙә, мына.